Tini chini Maharaj, chini bagwi kapjak. Maharaj chwngno sao, tini chini jat 10ta 15ta dol wngwi Tripura o bakjagwi tongo. Chini borokni kok sanani kuno jaga kwrwi kha. Aro Maharaj tini bwchai bo sao, puila jati, jatino thansa ma khainai, chwng thansa tongkhe se chini ha rok khaknai takhukrok. Bini bagwi chwng je thansa tongo, chwng proman ma rwnai. Agami 23 tarik phungo bwchaui norok vote rwui chini Kumarino 12ta ni ageno chwng vote rwui Kumarin chwng ma jidi rwnai. Onek mostan gundarok chini Tiprasani bisingo gunda swnamwi BJP IPFT rok vote kasunani chesta khai tongo. Ang sao chini a Tiprasa gundarokno. বিজয় কৃষ্ণ বাবুরা এখানে আছেন, হরে কৃষ্ণ বাবুরা আছেন, বাঙালিদের মধ্যে যারা মস্তান, যারা গুন্ডা, তারা কোটি কোটি টাকার মালিক। তাদের কলকাতায় বাড়ি আছে, তাদের দিল্লি শহরে বাড়ি আছে। এইখানে গুন্ডামি করে যখন কোনো কেস হবে তাদের বিরুদ্ধে, তারা কলকাতায়, দিল্লিতে গিয়ে আশ্রয় নেওয়ার ক্ষমতা আছে। Ang chini a petua mostan rokno, bongni tongna si nok kwrwi, bongni chana mai kwrwi, bongni bike o thok dai gurinani khomota kwrwi chini a Tiprasa gunda rokni. A gunda rokno ang sao, nongni logi nong buma bupha tongo, nong bihik bwsa tongo, norok bebak NC ni kok bai hai khe mostani khaimani khwna jokhon nok jail o hapnai, bebak NC nong gana phaiglak, nongno basiglak, norok aboni husiar wngbaidi. Chwng akromon khainani chesta ta khaidi. Jodi akromon Tripura rajyo phaikhai, Maharaj ni netritwe chini hajar hajar borok amtwi mostan nongni chwng protibad khainai takhukrok. Chwng kiriya bong phanno. Agami 23 tarik May jokhon nirbachon ni result phainai, norok nuknai, swi narak de, Modi nije siwi tongo, Modi ni khomota te phailiya. Modi tak ma sao, Bharatborsho chwng সংখ্যাগরিষ্ঠ labh khaiya phano ekok সংখ্যাগরিষ্ঠ dol wngnai. Pradhan Mantri Modi ni talka agi kwchwng, tabuk talka kosom, angra gungra wng thaka nokha som phaimani hai. Modi si tongo, Modi tei khomotai phaimaniya. Ar Tripura o, Tripura o bo chini Kumari Pragya Debbarma no pahari, Bangali, Wansa, Tiprasa, Muglisa, Thuruksa, joto borok vote rwui Modi no taklai obak charinai chini Pragya Debbarma no vote jidinai norok nai naidi. Joto borok vote rinani bagwi tabuk prostut wngwi tongo. Onek borok chwngno sao, tangwi vote pisokka. Vote pisokmani karon Maharaja bo jokhon nukha, Pochim Tripura o BJP ni borok rok, borok vote jidiya siwi 300 tani moto polling center o borok bwrwi rokno daga chopa khlaiwi borok vote seknani chapa vote rinani chesta khaikha. Video clippings o kakha, CC camera o kakha, somosto report tlangwi Advocate Pijush Biswas, Subal Bhowmik jokhon thangwi joma rwkha, Nirbachon Commission wngkha, Tripura o ei bhabe vote wngnaya, bini bagwi teibo paramilitary force, BSF, CRPF rwui kuno bhabe BJP ebong IPFT ni mostan rok vote dokhol khai maya wngnani aboni bebosta khainani bagwi nirbachon pichogwi rijakkha, 23 tarikh wngkha. Abono tini Montri Mebar Kumar Jamatia thokogwi tak Tiprasa rok sao, Goria puja ni bagwi se a nirbachon pichogwi rijago, bwswk thokai kok nai de. Chwng sana muchungo takhukrok, Tiprasa rok tabuk mobile ni jugo kebono thokogwi maya. Ang tini oro kok sai thango, ani mobile o tongnai, YouTube o tongnai, ang tini thokai sai 10 bosor pore jodi oro phaikai norok ano romnai. Bini bagwi chwng sana muchungo, chwng thokogwi rajniti khaiya, chwng ja sao chwng abono khlainai. Pragya Debbarma, chini prarthi, chini Rajkumari, chini prarthi, bono vote rwui kwplai khaijabai di takhukrok.